amen. Amen. Bathi abakowenu, amen. Amen. Kuba uphi umuntu ozakunceda, amen. Amen. That is why yabona uYesu Kristu wenza into abantu abayiqonda, amen. Amen. Ithi iBhayibhile kwasiwa phaa kuye umuntu oyebanjwe kuthiwa ukrotshozile, amen. Amen. Bemsa kuye kuba beyombambisa kwayena uzawuthini ebhena, amen. Amen. Bamsa bafika bathi ye ngokamthini kaMoses sibambise umqulu amanye athi afe kodwa uthini, amen. Amen. Efuna uva impilo yakhe uba izawuhamba nezwi na okanye ezizohamba nezwi na bazothini bazombamba. Ithi iBhayibhile uYesu Kristu wavele wabhala phantsi, Amen. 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 That means umthetho kaMoses ngumthetho kaMoses okaThixo ngokaThixo uze ngoYesu, haleluya. Amen. Akathetha izinto zeleta esuka ngaphansi Amen. komhlaba, amen. Amen. Wabhala phi ngaphezulu komhlaba, amen. Amen. That means webhalela abantu ababonayo abangaphezulu komhlaba, amen. Amen. Wayebhalela uba nawo abangaphansi beze bazithini izinto abaphezulu, amen. Amen. Haleluya. Amen. Because ikhona imistake eyenzeka emhlabeni, abantu bamamela imessage esukapi ngaphansi. Amen. Kanti uYesu Kristu wathi ngeke sakuxoxa uLazaro ngene nesitsheni. Wathi noma ungasuka umuntu kela wafileyo ayoshumayela phezulu abazumva, amen. Amen. That is why siyakwazi ukuyenza into esukaphi ngaphansi ngoba uYesu wabhala phi ngaphezulu komhlaba. Ithi iBhayibhile wabhala phansi ngeke sebambuza wabhala emhlabeni, wabhala emhlabeni. Lento ayibhala uYesu abazange bayazi bona, amen. Amen. Haleluya. Amen. Ithi wavela waguqa phansi wabhalisa, amen. Amen. So ongabejongile bababona ubhala phi ngaphezulu komhlaba, Amen. haleluya. Amen. Ugubhula umthetho obhalwe ngumuntu ophi ongaphansi komhlaba, haleluya. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile ingcwaba kaMoses lafihlwa lalifihlwe into yoba ayikho mnozo yakho kulo, amanye sithi uya engcwabeni mhlawumbe kanjalo omkhulu wakhe kanye kabani okanye ifemi kaMoses manje siyapha lafihlwa ngenxa qha ingcwaba kabani kaMoses, haleluya. Amen. Emveni kokona nawe ngokumthetho kaMoses uthi masixoxele umngamanje Amen. wabhala phansi ke ngoKristu, haleluya. Amen. Webhala imfihlelo yokuba abantu babone uba into zingaphezulu zikophi ngaphansi, haleluya. Amen. Abazange bayi-understand into eyibhaliwe kodwa wathi xa kuzayo kuba apha kuni wonke na umntu ongenaso isono, Amen. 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 Sathi sahlale saze la phakathi, amen. Amen. That means wakabhalayo phaya wabhala into yoba umntu makazifune yena angafuni ukujonga phi emhlabeni, haleluya. Amen. Because into ayibhala emhlabeni sabakwazi uyifunda kodwa ilanguage yakhe babeyazi. Amen. That means amagama awabhala phi emhlabeni abazange bawazi but wani bathethe ilizwi batyeke ngaphakathi. Amen. Ithi ngoba iBhayibhile wathi ongenasona bakoni makaphosa into ebhale kuqala